Ари аԥсҭазаараҿы дасу играпара алеигоит. Аус злоу ишьҭихуа амҩа хықәкыс иамоуп. Иуадаҩу, аха хра злоу аус иашьҭало играпара алашарбагахь дкылнагар алшоит. Онлайн ашкол аԥсуа бызшәа арҵаразы автор инысымҩа ҭаҳҵаауазар, ҳбызшәа ҵашьа амам ҳәа ицәырҵыз атеориа иаҿагылоит. Хәлыбзиақәа, ҳҳәынҭқарра аргылараҿы крызҵазкуа аус знапалаку Инал Габлиа даҳҭоуп дсасны аԥсуа телехәаԥшраҿы. Бзиала уаабеит, Инал. Бзиара шәымаз, Елеонора, бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа. Уара ухаҭарагьы, уара узҿу аусгьы еиҳаракгьы асоциалтә ҳақәа ирҭоу ауаа роуп издыруа. Убри аҟынтәи ҳара иҳаӡбеит абас имариам аус иаҿу арԥыс иҩызцәеи иареи, иара дызҿу аус аӡыраҳгарц, ателехәаԥшцәа шәхаҵкы, хыхь ишысҳәаз еиԥш, Инал Габлиа давторуп асоциалтә ҳақәа рыла аинтернет ала аԥсуа бызшәа арҵара захьӡу ашкол «Алашарбага». Иашоуп. Усоума? Усоуп, усоуп. Ушьҭа абас еиԥш иҟоу азҵаара. Уара занааҭла уекономиступ. Иахьынӡаздыруа аусурҭагьы умоуп. Аус абоуи? Аекономика аганахь аус сухьан, нас аенергетика аганахь аус сухьан, уи ашьҭахь аҵарадырра аганахь сашьҭалеит, убри аҩыза апроектқәа сарҿуп Москвагьы, Аԥсынтәылагьы, уи ашьҭахь убри аонлайн проект уажәы аамҭа азысыԥшааит, убри апроект ҳаҿуижьҭеи фымз раҟара ҵуеит. Нас уи ашьҭахь иҵегьы уажәы даҽа проектгьы ҳамоуп, сацхраауеит, лабораториа ҳәа еиҿаҳкааит, сҩыза дахагылоуп, Инар Саӡба, аԥсуа бызшәеи лингвистикеи аинтернет технологиеи идҳәаланы убри аҩыза лабораториа еиҿкааны имоуп, саргьы садгылоит. Убарҭ аҩыза апроектқәа сырҿуп уажәы аҵарадырра изку. Ибзиоуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан, сара уара унысымҩа злаҭысҵааз ала, ибзиан аҵара иҵон аҳәоит, аекономика, аенергетика аганахьала еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҵара умоуп. Избан изалухи аматериалтә ганахьала уиаҟара хра дук злам аграпара? Аԥсуа бызшәа арҵара, еиҳаракгьы, нас, абри аинтернет ахархәарала. Уи залысхыз, сгәы ус иҭан, абри аҩыза аидеиа сыцырҳәан, иҟаҵатәуп ҳәа, ашкол заҟаҳамҵари ҳәа, атехнологиақәа ҳамоуп, аԥсуа бызшәа дырҵаразы изҭаху, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аԥсуаа рзоума, аурысцәа рзоума, ара инхо рзоума, иҟаҳҵап ҳәа сыцырҳәеит. Сазхәыцуан ҩымчыбжь раҟара ишыҟаҵатәу ҳәа, убыс ргәаанагара сазҵаауан сҩызцәа, сҭынхацәа, ара инхо, Москва инхо, ҳалагап ҳәа сгәы инҭашәеит. Сахәаԥшуеит, ирҭахума ҳәа сазҵаауан афеисбук аҿы, убри аҩыза ашкол ҟаҳҵоит ҳәа сгәы иҭоуп ҳәа анрасҳәа, даараӡа ирацәахеит изҭахыз ауаа. Агәаҳәара зауз. Агәаҳәара зауз, изҭаххаз, ҩымш рыла 30 раҟара ҩык ҟалеит изҭаххаз, убыс ҳгәы иҭоуп ҳәа, аҵара ҳҭахуп ҳәа, аха алшара ҳамам, ма Москва ҳауп, ма Екатеринбург ҳауп, атәым ҳәынҭқаррақәа ҳагахьеит, ишаҳҵара ҳаздырам ҳәа убри аҩыза азҵаарақәа цәырҵит, уи анызба, ҳалагап ҳәа сгәы инҭашәеит. Уи ашьҭахь ҳалагеит аԥшаара аматериалқәа, аԥсуа нбанқәа, арҵагәатә шәҟәы. Хымԥада, аметодикақәагьы аметодика аҭахуп, уигьы нас алаҳхит, аиеи. Ҳалацәажәап. Уигьы ҳалацәажәап, аиеи. Убыс хәыҷ-хәыҷала, шьаҿа-шьаҿала ҳаиҿаҳкааит, сентиабр азы ҳалагеит убри аонлайн урокқәа, иара ашколгьы аусура иалагеит. Инал, ҳара ҳԥышәаҿы, аԥсуа телехәаԥшраҿы ирлас-ырласны иҟалоит, Уиаҟара аидеиа ду назмыгӡогьы, аҳәара ҟарҵоит ирлас-ырлас аинтервиу рымаҳхырц, нас рхы цәырыргарц, ридеиа цәырыргарц, уигьы нормазар ҟалап, аха ателехәаԥшцәа ирасҳәар сҭахуп, Инал Габлиа ҳара ҳауп идызцалаз астудиахь дааирц, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа уасҳәоит, аамҭа ԥшааны уахьааиз, уара Уҭамшьтәиуп. Иашоуп. Габлиа дуқәа ирхылҵыз аҷкәын Аԥсны уима? Очамчыра ақалақь аҿы сиит 1991-тәи шықәса рзы. Москва сынхон, Москва сааӡеит, уа ашкол сҭан, ауниверситет салгахьеит, иреиҳаӡоу аекономикатә университет. Уи ашьҭахь уа аусура салагеит, арахь саалоит, есыԥхынра, уажәыгьы ара соуп, ҩымчыбжь-хымчыбжь раҟара соуп. Сҭаацәа, сандуцәа, сабдуцәа арахь саауан саныхәыҷыз. Аиеи, убас. Ухыҵуаз Москва шәанцоз? Ҩышықәса, хышықәса раҟара. Ибзиоуп, абри азҵаара зузҭаз убри ауп. Нас иудыруеит, аԥсуаа ҳара ҳауп уи дәықәызҵо, аԥсшәа ҵашьа амам, иара ара Аԥсны уахьындәылҵуа аԥсшәа рҳәаӡом, нас ирацәоуп аԥықәсларақәа иҟоу ҳәа ҽыҵгас иҟаҵаны, аԥсшәа здыруа ани аби рыхшара абызшәа ддырҵаӡом, адәаҿы иаҳаӡом, ахьӡуп. Москва, уара уҭаацәа ишԥарылшеи, избан, убызшәа заурысымхеи, аԥсшәа шԥанхеи уԥсабараҿы? Избанзар, аҭаацәараҿы ҳаицәажәоит, арагь саныҟоу исаҳауеит, есымша Ҭамшь саныҟоу, убри азоуп схәыҷра ара ианысуаз исҵеит, уи исҵаз зегь сгәалашәоит, иацысҵоит, ари ашколгьы ҳшаҿу, сбызшәа иацысҵоит, ажәақәа исзымдыруақәа, аԥҟарақәа сызхазгьы даара исыхәоит, убри аус ҳазҿу. Аҭаацәараҿы уанцәажәо, иаҳа, сыздырам, иаҳа иуҵоуп. Ашкол уанҭоу, уи даҽакуп, ауниверситет уанҭоу, уи даҽа ҟазшьа амоуп. Зегь раԥхьаӡа аҭаацәара ирыбзоураны ахәыҷы аԥсуа бызшәа аниҵа, нас иаҳа изымариахо. Ус анакәха, уани уаби роуп иҭабуп ҳәа зҳәатәу, уаргьы есқьынагьы ироуҳәалароуп, Урыстәыла аҳҭны қалақь аҿы ашкол иҭоу ахәыҷы ибызшәа аиқәырхара имариоу зҵаараӡам. Шәара шәышкол «Алашарбага». Абри аԥсуа диаспора Москва иҟоу шәеидҳәалоума? Ишәыцхраауада абри, нас уи иара ресурсқәагьы аҭахуп, хымԥада, ашкол умазарц азыҳәан? Иашоуп. Ҳдиаспора ус аинформациа адгылара ҳарҭоит, интервиу сымрыххьеит, уа Москва санаҟаз ҳаицәажәахьеит, уа иҳамоу ҳдиаспора алахәылацәа. Ус ҳаналагоз ҳа ҳамчқәа рыла ҳалагеит, сара сымчқәа рыла, сҩызцәа иҳадгылаз, убыс аӡәгьы ҳаиқәымгәыӷӡакәа. Шәхала, шәхы шәақәгәыӷны. Иумада абри аидеиа иадгылоу аҩызцәа? Аҩызцәа уажәы Аза Шамԥҳа ҳарҵаҩы, Амина Кәыҵниаԥҳа, Инар Саӡба, нас иҵегь иаан, уа ҳашкол иалам, аха ацхыраара ҳазҭаз, иаҳҳәап, арҵаҩы даҳзылаԥшааит Ирина Кәыкәскьырԥҳа, иара астудиагьы ҳамоуп уа, педагогикатә институт аҿы, ишиашоу аефир ахьцо, уантәи ҳалагеит ҳурокқәа. Иҵегь ирацәоуп иҳадгылаз, интернет аҿы синтервиу шәаԥхьар ҟалоит, рыхьӡқәа зегь ануп, адгылара ҟазҵаз, ацхыраара ҳазҭаз, ӡыргара ҟазҵоз. Убыс, зегь раԥхьаӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит ҳҵаҩцәа, раԥхьатәи агәыԥ иалалаз. Аҵаҩцәа шәымамзар, шәидеиа акагьы алҵӡом, ус ами? Иашоуп, дара рзами изаҟаҳҵо, ҳҿар рзы, ҳаиҳабацәа рзы, ҳбызшәа ззымдыруа ҳҳәап, ма Германиа иагахьаз. Иарбан ҳәынҭқаррақәоу аҵаҩцәа ахьшәымоу шәара абри аус иазҿлымҳау? Ушьҭа бжьҳәынҭқаррак ауп, Урыстәыла, Аԥсынтәыла, Ҭырқәтәыла, аиеи, нас Голландиантәи, Германиа, уи ашьҭахь Канадагьы, уагьы аԥсацәа нхозаап, уи сыздырӡомызт, даара сеигәырӷьеит убри аҩыза цаҳа ишырҭаху ирҵандаз ҳәа. Аиеи, нас уи ашьҭахь еиҳа иҵегь иацлеит Сириантәи аӡә дыҟоуп, убыс агәаҳәара лымоуп, исҭахуп илҵаарц. Иҟоума иаԥсыуам амилаҭқәа аԥсуа бызшәа ҳҵарц ҳҭахуп ҳәа шәара ҵаҩцәас ишәымоу? Иҟоуп, аԥсацәа рыда аурысцәа ҳамоуп, нас адыг дҳамоуп, адыгақәа. Нас урҭгьы ҳара ҳашьцәа роуп. Ҳашьцәа роуп, аха сеигәырӷьеит даара, убри Рашид ихьӡуп, аԥсуа бызшәа сҵандаз ҳәа аниҳәа, избанзар знык ауп Аԥсны данахьаахьаз. Ара ауацәа, аҭынхацәа имаӡам, аха иҭаххеит убыс аԥсшәа сҵандаз ҳәа, садыгуп, аха ҳаишьцәоуп ҳәа убыс даҿуп, актәи курс хыркәшаны аҩбатәи иахь диасит, уажәы аҩбатәи курс ацаҳҵеит. Даҿуп аҵара, зегьы реиҳа иҭахуп ҳәа ус сгәы иаанагоит, са излазбо ала, егьырҭ изыԥшуп, аԥхьара анраҳҭо, иара ихала. Иҳәеит, аиеи, ҳацауеит анал, сазыԥшуп, сыжәла сцәажәандаз, убыс исҭахуп, шәанбалаго ҳәа, ҳалагап ҳәа иасҳәеит, убри аҩыза аҩбатәи курс реиҳа-реиҳа ҳалагеит. Инал, еилкаауп, ас еиԥш иҟоу амҩа, абри онлайн ашкол иҷыдоу аметодикақәа аҭахуп. Убри шәзеиҿызкаауада, нас уи зынӡа иззымдыруа дшәыднагалоит, ус ами, ҵаҩыс, маҷк здыруа, шәхы иашәырхәои, адунеитәи аҿырԥштәқәа шәымоума? Иалаҳхыз аметодика, ҳкомитет, абызшәатә политикатә комитет еиҿнакааз аметодикеи арҵагатә шәҟәы убри алаҳхит, уи ала ҳалагеит, избанзар иманшәалан ҳара ҳарҵаҩцәа рзы, аус рухьан Ҭырқәтәыла, рхы иадырхәахьан убри ашәҟәы, убри алаҳхит раԥхьатәи. Уи ашьҭахь иҵегь ҳара ҳашәҟәы ацаҳҵар ҳҭахуп, ҳара ҳметодика, адунеи аҿы аметодикақәа иҟақәоу еизганы убыс ҳабызшәазы иаҳа изыманшәалоу убри аҩыза аметодика ҳара ҳхатәы иаҳҵаз, убри аҩыза сгәы иҭоуп. Инал, ухаҵкы, иарбан усзаалакгьы, нас, узҿу, еиҳаракгьы уара узҿу аҿы алҵшәақәа аиуроуп, ус ами? Ус ауп. Иахьа аус жәуеижьҭеи, шәара шәҵаҩцәа ишәҿырҵааи, иабанӡашәылшеи, ҩаӡарак акәзаргьы, аҵаҩцәа абызшәа дырҵара? Ҩаӡарак рҟынӡа зегь неихьеит уажәшьҭа ҳашкол аҿы аҵара зҵо. Уи 18 урок ацуп, убри акурс. Ашьҭыбжьқәа зегьы уҵоит, анбанқәа зегьы уҵоит, аԥхьашьа уалагоит, аграмматикатә ԥҟарақәа уҵоит, раԥхьатәи, нас уи ашьҭахь иҵегь иацуҵоит афонетикатә курс, аграмматикатә курс ацаҳҵоит. Дыҟоума ишәырцәажәаз? Иҳарцәажәо ишԥаҟам? Имаҷзаргьы. Иаҟоуп, иаҟоуп, иаҟоуп. Иаҳҳәап, аҳәаанырцәтәиқәа. Ишԥаҟам, ишԥаҟам, Аҟәа инхо ҩыџьа, хҩык ыҟоуп, Гагратәиқәа ыҟоуп, Афонтәи аӡә даҳаман, актәи курс алыркит. Нас Ростовынтәи аӡәы Кәыҵниа Беслан ихьӡуп, уигьы ихыркәшаны дазыԥшуп аҩбатәи акурс ахь. Иалагоит ацәажәара, дара рхаҭагьы ирҳәоит алҵшәа шамоу, ишыргәаԥхо, ҳметодика шыбзиоу, убри ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҽазнык Азиа Мине, даара рҵаҩцәа бзиоуп ижәҳамоу, аԥышәа рымоуп. Убарҭ Москва иҟоума? Мамоу, Аҟәа иҟоуп. Аҟәа иҟоуп. Аҟәа иҟоуп, аиеи. Аурокқәа Арсынтәи имҩаԥыргома? Арсынтәи, Арсынтәи. Москва ишәымоума аофис? Мамоу, уа макьана иаҳмыртӡац, аха убри сгәы иҭан, офис акәым, астудиа еиԥш, ауада, Аиеи, нас аофис анысҳәо, ауаа ахьнеиуа, иара ихаҭа аурокқәа ахьымҩаԥысуа усгьы сгәы иҭоуп, убри аҩыза аҵара, иаҳҳәап, ахәыҷқәа рзы. Ирацәахеит ахәыҷқәа рзы изҭаху, аԥсшәа рҵарц азы исацәажәахьеит, убри аҩыза азҵаара сырҭоит, шәанбалаго ҳәа, избанзар ирацәоуп аԥсшәа ззымдыруа, Аҟәоума, Москвоума, рзыгьы убри аҩыза ҳалагап аурокқәа ҳәа сгәы иҭоуп. Аԥсҭазаара аԥышәаҿы излагәасҭахьоу ала, абри аԥсуа бызшәа зҵарц зҭаху ахәыҷқәа, нас, арепетиторцәа ҳҳәоит уажәы, ҷыдала иныҟәо ахәыҷқәа, иара ашколқәа рҿгьы абри аграмматика, аԥҟарақәа даара идырџьбароуп. Шәара шәазымхәыцӡаци абри еицәажәара, аиҿцәажәара, адиалог ҳәа ҳзышьҭоу реиԥш иҟоу аметодикақәа алажәгалар? Адиалогқәагьы алаҳҵоит, ҳарҵагатә шәҟәы уа иаалоуп, иҿызкаазгьы ус иазхәыцуазар акәхап, адиалогқәа, аԥҟарақәа, ажәақәа, иара анбан, ашьҭыбжь, убыс зегьы ицоуп урокк аҿы. Иаҳҳәап, анбан ԥ, ҭ, ӡ, ҵ, жә, шә. Еицааиуеит, убыс аурыс анбанқәа, аԥсуа анбанқәа ашьҭыбжьқәа убыс иахәаԥшны ирҵо. Уақәшаҳаҭума, ҳара ахәыҷы аӡҟы данаҳааӡо, раԥхьатәи амшқәа инадыркны ҳаниацәажәо, аграмматика аԥҟарақәа зынӡа ҳрызхәыцӡом. Ҳара ҳцәажәоит, иара идикылоит, ҿырҳәала иҵоит. Ҳандуцәа, ҳабдуцәа рхаантәи аамҭазы аҩыра аныҟамызгьы, абызшәа рдыруан, избанзар ҿырҳәалатәи акультура даара иҳаракын. Уажәы сиасыр сылшоит шәара шәышкол зҿу аусқәа ируаку даара исгәаԥхо онлайн диктант захьӡу амҩаԥгара ҩынтә иҟашәҵахьеит. Имаҷыҩны рхы аладырхәит, нас иаартны иаҳҳәозар, угәы канамыжьӡо? Сгәы канажьӡом, избанзар ҳажурналистцәа аԥсуа бызшәа есыҽны аус адызулаз убри иахьадгыло сгәы шьҭнахуеит. Сусанагь сацыԥҳа даҟан. Убыс ишәеиԥшу ажурналистцәа роума, ҳполитикцәа роума алахәызар сҭахуп. Избанзар ауаа ирбо роуп, иаҳҳәап, ҳбызшәа ҿиандаз ҳәа изҳәо шәара шәоуп. Убри азы шәалахәызар сҭахуп. Ус раԥхьатәи аидеиа исыман, иаҳҳәап, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы, уадак аҿы, ма конгресс-центр аҿы ауаа ирацәахар. Уи лабҿабатәи адиктант. Лабҿабатәи. Лабҿабатәи. Онлайнтәи уи уахьыҟазаалакгьы уҭалар, уи ишыжәбац ижәдыруеит. Угәы ианбаҭо абри лабҿабатәи адиктант? Апрель амзазы, есымза убыс диктант мҩаԥаҳгало. Абри аурысқәа рконгресс Аԥсны иҟоу имҩаԥыргалалоит убыс зымҽхак ҭбаауа адиктантқәа. Иашоуп. Издыруада, ауаа ус иаҳа ирзымариахозар? Усгьы уи аԥышәагь ҟашәҵар. Нас шәгәы ианбаҭо убри амҩа? Апрель амзазы. Абри мшаԥымза. Ус акәзар, ҳтелехәаԥшцәа изаҳауа рахь ааԥхьара ҟаҳҵап рхы аладырхәырц. Абри ауаа змаҷу ҳәа сгәы иззаанаго убриоуп, акы, зны-зынла аимадара анеиԥҟьогьы ыҟоуп, насгьы адиктант аҩра аԥышәара аҳасабала ирыдыркылоит. Хықәкыс ишәымои адиктант анымҩаԥыжәго? Хықәкыс иҳамоу зегь раԥхьаӡа шәара шәдырра шәахәаԥшырц, ижәдыруа абызшәа агхақәа ишәымоу ҳәа аҩра шәаналага. Ҳхазыҳәан. Шәхазы, ҳара ҳзы уи сыздырам, ус бзиоуп ҳәа ус сыԥхьаӡоит, избанзар ҳбызшәа ӡырнагоит, иаҳҵандаз ҳәа, убри аидеиоуп иадҳәало, иаҵанакуа. Ҳбираҟ амш шымҩаԥаҳго еиԥш, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа амшқәа мҩаԥырымго, абри адиктант аҩра изаҳауагьы, нас, убри слымҳара арҭар сҭахуп саргьы, абри аус ӡырго. Уи ҳара ҳбызшәа ҳадгылоит, аҳаҭыр шьҭаҳхыр ҳҭахуп ауп иаанаго адиктант иҩуа. Узацәажәода, нас, мшаԥымза азыҳәан адиктант амҩаԥгара, иабалухи аҭыԥ? Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ус сгәы иҭан, уагьы снарацәажәахьеит аус зуа, филологиатә факультет иахагылоу Баҭал Антип-иԥа, нас уа афилологиатә факультет аҿы аус зуа арҵаҩцәа, уагьы снарацәажәахьеит, сара ибадырххьеит. Убрагьы ҽазнык снеир, убыс убри аҩыза аидеиа адгылара. Ҷыдала иара уа ауниверситет ахыбраҿы иҟауҵома, мамзаргьы? Ауниверситет ахыбраҿы. Насгьы шәаргьы шәахьан, ма абиблиотекаҿы. Абиблиотекагьы бзиоуп, Абызгьери ахьӡ зху, нас уа иҭбаауп, аҭыԥқәагьы рымоуп. Уагьы ҟалоит. Уи ауаа ҟаландаз ҳәа убри сазхәыцуеит, егьыс аҭыԥ ҳаԥшаауеит иахьаҟаҵатәу. Уи иҟалап иҵегь аӡыргара аҭахызар, Инал. Акәхап, акәхап. Умбои, абри асоциалтә ҳақәа ирҭамло ауаа ыҟоуп, астудентцәа, хаҭалатәи абра, абри аидеиа иадгылоу ауаа рацәаҩны иузышьҭыхыр, нас уара авторс узлаҟоу ала, иаҳа иузыманшәалахо џьысшьоит, ус акәӡами? Ус ауп, сықәшаҳаҭуп. Анаҩстәи ашьаҿақәа? Иҟоуп, уажәы сгәы иҭоу ҩымз-хымз рыла амобилтә программа аҭыжьра, мобилтә приложение ҳәа. Ауп убри аҩыза технологиа, ухала, утелефон аума, упланшет, укомпиутер аума, уадтәаланы ухала иуҵарц азы, аҵаҩы дуҭахӡам, аамҭа анумоу уалагоит, иуҵоит, убри аҩыза авидео анҵамҭақәа уа иҭаҵаны, аԥҟарақәа уа иҭаҵаны, ажәар уа иацҵаны, убри аҩыза программа ҭыжьырц сҭахуп. Убри анмеисҭәи ашьаҵа ауп. Убас. Инал, уареи сареи ҳанеицәажәо аамҭа Аԥсны алхрақәа рсакьаҳәымҭарахь амҩа ҳануп, уара абас еиԥш иҟаз аполитика шьҭухит. Аполитика ду ушԥазыҟоу? Иҵегь еиӷьхар сҭахуп, избанзар сахьрацәажәо ауаа убри аполитика иалахәу хәыҷык ацхыраара ҳҭахуп ҳәа рҳәоит зегьы. Афинанстә программақәа ҳамаӡам еиҳа иҭбаау, нас ацхыраара аҳәынҭқаррантә иҵегь иацландаз ҳәа зегьы изыԥшуп. Избанзар убри ҳазлаго зегьы-зегьы ԥара аҭахуп, абри аҵандаз ҳәа ашәҟәқәа ҭыжьын ҭҳажьыр ҳҭахызар, уигьы аԥара аҭахуп, ма аинтернет технологиа ҿукаар уҭахызар ҿыц апрограмма ҭужьырц, уигьы аԥара аҭахуп. Убри азы даара сақәгәыӷуеит ҳҳәынҭқарра иахагылоу ҳминистрцәа, ҳполитикцәа, ҳчынуаа убри иазхәыцындаз ҳәа. Иҵегь иазҿлымҳахарц. Убри сақәгәыӷуеит. Иҵегь ацхыраара арҭандаз убри аполитика ҳбызшәа, избанзар ҳбызшәа ҳҳәынҭқарра иамоуп, анцәа иҟынтә еиҳа иҳамоуп ҳкультура, ҳбызшәа, ҳарҿиароуп. Иахьатәи аамҭазы интернет аноҟоу, атехнологиақәа аноҟоу, иҵегь еиҳа имариоуп. Иаҳҳәап, 18-тәи ашәышықәса азы ус, уи аамҭазы иҳамаӡамызт уи аҩыза атехнологиақәа, еиҳа иуадаҩын. Иҵегьы аус адулатәын, аӡыргара ҟаҵатәын. Иахьатәи аамҭазы секундк ала зқьи шәи нызқьи раҟара ауаа ирбарц иулшоит. Убри азы алшарақәа ҳамоуп, убри азы амультфильмқәа роума, ашәақәа роума, убри абызшәа иадҳәалоу зегьы-зегьы апрограммақәа еиҿкааны, аус адуланы, убыс иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит аҳәынҭқарра аганахьала. Ҳа ҳганахьала уи ҳазлагаз аус уажәы ижәбоит, ҳаҿуп, убри хәыҷ-хәыҷла иацаҳҵоит, ҳҵаҩцәа ирыцлоит, ҳапрограмма иацлоит, уи ҳа ҳзҿу. Егьи шәызҿыз азҵаара, исышәҭаз азҵаара, уи даҽакуп, хәыҷык уи салахәӡам, аха иҵегь ибзиахандаз ҳәа саргьы исҭахуп. Уара иуҳәаз, абыржә узлацәажәо зегьы ииашаны ахарџьгьы аҭахуп анагӡара, абызшәа аларҵәара азыҳәан. Аха ирацәаҩуп издыруа, иҟоуп методикак, ахарџь зҭахым. Уи аҩны ахшара дануааӡо, уара ухатәы бызшәа удыруазар, уԥшәма ԥҳәыс илдыруазар, ахәыҷы уиацәажәар, убри ахарџь зҭахым методикоуп. Ибзиан абри хшыҩзышьҭра арҭар зегьы, уара хаҭала узҿу аидеиа анагӡараҿы ақәҿиарақәа узеиӷьасшьоит. Ухшара ргарашәа аԥсышәала изҳәаша ан Анцәа дриҭааит. Иҭабуп, Ленара. Бзиара шәзыҟалааит, иҭабуп зегьы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа ҳара ҳиаҿцәажәон онлайн ашкол аԥсуа бызшәа арҵаразы автор Инал Габлиа. Абзиараз, иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз.